Поликлиника регистратурӑран пуҫланать. Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫейре иртекен конкурсӑн республикӑри тапхӑрне пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑна медицина учрежденийӗсенче халӑха паха пулӑшу парас тӗллевпе кашни ҫулах ирттереҫҫӗ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнчен пуҫласа пациентсем республикӑри медучрежденисенче ятсӑр анкетӑсене хуравланӑ. Унта вӗсен регистратура ӗҫӗ-хӗлӗ пирки хӑйсен шухӑшне ҫырса пӗлтермелле пулнӑ. Ытларах пациентсем ҫак енсене пысӑк хак панӑ. Черете тӑнӑ ҫынсене вӑхӑтра пулӑшу параҫҫӗ-и? Тухтӑр патне маларах ҫырӑнса хума май пур-и? Ҫынсемпе кӑмӑллӑ калаҫаҫҫӗ-и? Унсӑр пуҫне медицина учрежденийӗсен регистратура ӗҫне Чӑваш Енри Сывлӑх сыхлав министерствин ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ те хакланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене виҫӗ номинаципе палӑртнӑ. Районти тӗп больницасен чи лайӑх регистратури, хулари больницасен чи лайӑх регистратури тата республикӑри больницасен тата диспансерсен чи лайӑх регистратури. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх Канаш районӗнчи Григорьев ячӗпе хисепленекен тӗп больница, Шупашкарти пӗрремӗш клиника больници тата Президентӑн перинаталь центрӗ пысӑк баллсем пухнӑ. Ҫынсем вӗсене ырласа сасӑланӑ. Конкурс комиссийӗ медучрежденисенче тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн тата ҫынсен шухӑшне ыйтса пӗлнӗ хыҫҫӑн Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницине ҫӗнтерӳҫӗ ятне панӑ. Халӗ больница Пӗтӗм Раҫҫейре иртекен Поликлиника регистратурӑран пуҫланать конкурса хутшӑнма хатӗрленет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.